Tsis paub ces cov tsheb no yuav mus puag nram chaw nqis puag los tsis yog li. Cov no ntshe yuav mus rau nram Kheeb Tshuav, peb ua zog nrad xwb. Pom pem txoj kev tuaj pem lub zos Hmoob pem tuaj na. Pem no ces taj laj xeev loj nyob pem no ces tuaj rau pem lub zos Hmoob no ces mas lub zos Hmoob ces ncaj qab lub npe hu cas lawm yom. Ces tuaj tod tuaj rau hauv no, ces rau tas npus li no rau pem no na. Txoj kev mus hauj lwm rau nram Suav ces ib txog mus nqis rau qhov ntawm qhov liab liab no rau hauv yom. Nqis rau hauv lawm. Tuaj tom ntej tod yog muaj dab tsi los kuv mam li thaij thaij rau nej saib thiab. Nyob zoo, txoj kev peb mus hauj lwm ces tuaj tom puag ta kuv tau thaij tod tuaj mus no yom, ces mus hla tus dej nram no yom. Ces ntab txoj kev tim no mus, tim no koj twb pom txoj kev dawb liam tim no mus no puag tid yom. Tim no xyov nws mus nws ce twg mus lawm thiab thiaj tsis paub li ne. Nkag tej kwj ha tob tob lawm ces tsis paub, tej tshwm tej ntu kev tej ntu kev lawm xwb yom. Puag tim tej tid, tej no ces yeej yog Suav ua hauj lwm khawb hej tas li, txhua qhov li lub roob lub hav twg los khawb txhua li na. Ces peb txoj kev mus tshwm rau puag tim lub camp loj loj puag tim no yom, tim no. Ces mam li dhau cov roob no puag tom ub thiab. Txij kiag pom cov roob no puag sab nraum ub mas peb mus txoj camp xya no yom. Nws puag tid ces mus txee cov roob puag tom no. Ces nqis saum no los rau hauv los laib na, nqis rau txoj kev av, txoj kev xa luam mus nrab kev mus yees cas nram qab teb na yom. Ces nws mus los tshuam txoj kev ntawm peb taug ntawm no thiab os. Nws mus tshuam txoj kev no thiab na yom, txoj kev nws mus tshwm puag nram dej nrad, tshuam puag nram qab es yog mus puag tom lub zos, kev mus Vias thiab txoj kev mus tom, tab sis ne, nyob qab lub zos ntawd.